Ja. Åh, sulaannari. Godmorgen. Aallartissanngorpugut. Check-inneqqammerluta taava passera una. Immikkut safety-isas iliartorupput. Kingullermik aamma taamaaligami passi taski nassarlugu maangaateqqusaagami. Taava aamma una security-kkuunnginnitsinni aamma maangaateqqaarlugu. Hej. Tusind tak. Ja. Piareerpoq. Security-kkoornissarli una taamaallaat. Taava security-kkuulaariarlugu. Tax free-eriarlugu. Ikiartornissatsinnik utaqqerujussuuvoq. Kiagissavat taava tujuuloqarama aamma. Tujuuloqarama. Tujuuluaraqarnanga. Tujuuloqartarilerama kisianni massakkut tujuuluaraleriarlugu tujuuloqarpunga. Kalaallit Nunaannukassamaaratta. Qiiassagunaqigama. Nuunnguaq silaa ajorpoq kisiannimi. Neriuppunga kinguaattuussanat. Neriuuteqaannavik. Kiak. Security naammassivoq. Iserpugut. Arlaannik. Us immaqa. Taava arlaannik maani pisilaariarluni. 6 minut pisullugu timmisartoriartorfissatsinnut. Asu iteqqaanniisassagut. Asu kingullermik maanngaanniit taallaleratta ukiut pingasunngulerput qasorsuaq unnuarsereernikuulluta Skjerniminngaanniit København tungaanut unnuaannakkut marluk missaaniisas pingasut missaaniinngakkit maanga apuulluta. Taava ullaakkut aatsaat check-innertussaalluta utaqqerujoornikuuvugut. Ajorsuarpoq. Filmilernikuugaluarpunga aamma vloggerlunga kisianni iPadinninngakkit Natalia iPadianiikkama taanna. Harddiskikunniinngakkini. Taava tassani Natalia sineqattaartoq uanga eqqumaniarsarerujoorlunga, katitererujoorlunga eqqaamanikuuvoq. Taava check-innereerluta, kontrollereerluta maanngareerluta. Qasorsuaq issiavinni ingillit sinilinngujoqattaarluni. Taava kiisami timmisartumik ikisissanngoratta ikiartorpugut. Timmisartuminngaanniit aallarnatalu sinilerluta ingerlaannaq. Taava aqqutaanaallugu sineqattaaginnaagallu aqqutaanaanaarujussuarlugu. Stewardessekuussuit check-inneriartorfissamut piareeqqammerput, taava oqaaqqilereersimarpasipput. Natalia visumikupallattoq utaqqilaariarlugu oqaakkiariartortissanngussuugut. Taava tassa ikiartortissanngulerpugut. Asu aamma allameeqarsuutaarami. Arctic Circle Race peqataaffigiartussamaarpaserallugu check-innilerluta aamma taskerujussuit angisuut takisuut soorlu siseraataarpasillutik. Taannaqaaq allameerpassuit. Isumaqarpunga sorsunnersuaq aallartilersoq. Qaa. Innutipiloriataarami. Siulliit ikiartortissat ikiartoqquneqarami, kisianni soorlu malinneqarunanngilaq, qangali raakerratigisalereersoq. Tullermuutiliuk. Tingiliuk. Nuup silaa ajortussaanngilaq, qulisimasassaavoq kisianni anereqarnani minus 8 til 12. Ja. Apuuffissarput nillerpasiisa. Qerissagunarpugut. Kisianni silaannarikkuna taannaqaaq. Hej. Ja, tak. Tak. Uanga taamaalissanerlugu. Ja, oj. Ja. Ilaaffissarput. Tukka. Kiisami. Timmirujuulaaginnaraanniliuna. Ja. Oh, silaannarit. Apuuppugut. Kaapusaliuna. Qiianarussuanngilaq. Uanga qiianarussuanngilanga, taamaammat silaannarujussuaq. Ja. Nillerpoq. Kisianni silaannarit. Nuann. Ernumagivillugu minngitsoornissaq kisianni qujanarsuaq mippugut. Ja, ingasaak nuann. Taava maanga peqqammerluta kuffertikuussuit kinguaattuuisallutik kingusinnaartissanngorput. Sivisulartuminngaanniit utaqqigalleqqaartariaqassuugut. Taava tigereeratsigit aatsaat anillavissuugut. 3 hours later. Sivitsuullugu kuffertigut tiginiaalukkatsigit. Taavalu asu passi. Kuffertit tigereerlugit passi kingullerpaagami. Aamma utaqqerujussuaqqaarlunga. Taava iliartoriarlunga neriffissarseriarluta. Isumaqarluta mikkiarluta. Pisiniariarluta. Californiamut kapperseriarlunga. Joo. Natalia aajukkuan eqqissisimaariara. Sinilersimagama aatsaat qammiisa. Taava Natalia qatanngitaa aamma initaaqqammeramik. Taava pisatai apuussimassaq. Ornikkigut. Hej. Ajai. Oj. Nå. Maanngoqqusaaraanni maaniikkaanniliinni pisiarisartagara. Nå, køleskabet der. Una sunamita? Amma? Nå, taanna allaqqavoq diabetes, center. Wow. Qangalimi. Kusanaq. Silaannarik. Wow. Apuulluarnaq.